Tipra Motha candidate list riwi rikha, ang norok kubuni khnakha tini 29 January hor 1:30 eba 29 January 1:30 hor kuthugo Bubagra Tipra Mothani candidate list riwi rikha. Chwng joto thangnai salni simi jora kolok romwi nasinglai tongmani, finally tini chini Bubagra bini Facebook page o Tipra Motha candidate list riwi rikha, total 20 eba 20 jona candidate. Okay, phaidi hinkhe Tipra Mothani wngwi sabo bo jaga seat mankha, abono srai srai sai manlaino. Tei o candidate list chongthani Bubagra chikonsa kok saka, candidate seat no ta torjaklaidi, chini demand chini manthai se mana nango. Joto sengkrak ready tongdi bwskang tei 18 days eba 18 dini bagwi. Kebono jolimung naslermung ta phunuklaidi, chini movement se focus khaidi. Bubagra o kok sawi kok kwcharkha. Phaidi tabuk Bubagrani candidate list sai. Ek number simnao bachanai Brishaketu Debbarma, 19 Chorilamo bachanai wngkha Subodh Debbarma, 20 Boxanagar bachanai Abu Khayer Miya, 26 Asrambari bachanai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nagar bachanai Monihar Debbarma, 29 Krishnapuro bachanai Mohindra Debbarma, 30 Bagmao bachanai Purna Chandra Jamatia, 36 Santi Bazaro bachanai Horindra Reang, 37 Rishamugo bachanai Arup Deb, 38 Julaibari bachanai Gurab Mog, 42 Amarpuro bachanai Osiram Reang, 43 Korbugo bachanai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surma bachanai Samul Sarkar, 47 Ambasao bachanai Chittaranjan Debbarma, 48 Karamsara bachanai Paul Dangsu, 49 Somono bachanai Hongsa Kumar Tripura, 51 Phatikroi bachanai Bilas Malakar, 52 Chandipuro bachanai David Munda, 58 Panisakro bachanai Joychung Halam, 59 Pecharthalo bachanai Hollywood Chakma.